El 80% de las personas que nos visitan en mi consulta y que presentan un dolor de cabeza, en realidad no tienen un problema de migraña. El verdadero problema está en su mordida. Y es que cuando su mordida está desalineada o presionan demasiado sus dientes por mucho tiempo o por un tiempo prolongado, los músculos de la cara o el cuello trabajan al triple durante horas. Y eso genera fuertes dolores de cabeza detrás de los ojos que pareciera un problema de migraña. Si llevas meses visitando al médico con un dolor de cabeza y ya te cansaste de tomar analgésicos porque tu dolor no cesa, déjame en los comentarios la palabra dolor y te ayudamos con